Willkapasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Kallpasapa sallqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willkapasa muru urqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Pedro Willkapasaqa qanchis watakuna hinañami corregidorpaq wasinpi tarikapurqan. Chaykamaqa sullk'a apananpis hatunñami wiñarqapusqa. Juana mamaqa maytapis urpicha pusarisqallapuni purirqan. Urpicha! Hina uywa michiypi, hina chakra ruwaypi, payllawanpuni. Ichaqa chay p'unchaypuni muru urqu aylluman saqirqanpun paquchakunata llamakunata michinanpaq. Imaraykuchus Azángaro llaqtata purinanmi karqan. Chaypaqqa may unaymantaña wakiykuchikun imaymanakunata. Urpicha! Mamitay! Chaypichu kashanki, allinta waway qhawanki wasita, hinallataq paquchakunatapis allinta qhawashanki. Nuqaña usqhayta kutiramusaq. Ya, mamitay, kuraqñita napayaripanki, nuq riqsiyta munani. Ya, nuqaña, paywanpascha kutiramusaq, hinaña waway riqsishanki. Qanña waway allinta qhawashanki ari. Ya, mamitay. Llama, llama, usqhayta puriychis llamakuna. Usqhayta, usqhayta, usqhayta. Azángaro llaqtaman mama Juanaqa ña chayaykushkanña. Achkha llamakuna qatirisqa. Munay p'achayuq. Chawpi p'unchay hinaña yaqapas. Chay p'unchayqa intipas sinchitapuni rupharirqan. Juanaqa sapa watamantapis sapa watapuni wawanmanqa qhawaykuq rirqan. Imaymanakunata aparipuspa. Chay kutiqa corregidorpaq aparirqanmi wik'uñamanta phushkasqa munay ujantata, huk munay away llikllatawan, hinallataq chunka yuthukuna ch'utisqatawan. Chunka llamapitaq chaqnarqan papakunata, ch'uñukunata corregidor sataman qunanpaq. Tukuy ayllu wawamasikunaqa chay impuestomanqa ajinallatapuni qunanku karqan. Usqhayta, usqhayta, usqhayta. Ñama, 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 ñama. Ya, saykuy, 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 chayamunchisña. Chayamunchisñataq, saykuy, saykuy, saykuy. Saykuy, saykuy, saykuy. Oye, oye, oye. Ya, kunan ¿Qué kaypiña. cree esa india, no? Q'ipiraparas. Está llegando con sus llamas. Allin p'unchay kachun, wiraqocha soltarukuna. Imatataq warmi munashanki? Ey, Pitan munashani. maskashanki, pitan? Wiraqocha corregidor chaypichus kashan. Ah, wiraqocha chukianqa kaypin kashan. Imatataq tapukuyta munashanki? Ah, wiraqocha corregidorta paywan rimariyta munani. Ah, imatataq apamushankiri? Kaypi imaymanakunata apamushani. Yaw, India Juana. Ima ninki ka wiraqocha? Imatataq wiraqocha corregidorpaq wasinta saruchinki llamaykikunawan? Paykuna atiparqan. Uqlaruman qatiqa yusqayta. Sapallay hamuni chayrayku atiparqanku. Mama Juanaqa ña chayaykushkanña. Corregidorpaq wasinqa hatunpuni karqan. Hatuchaq punkukunayuq. Sapanka punkunpi saysharqan punku nisqa lunk'unkuna, iskay allqutaqmi larunpi. Paykunan llamataqa usqhayta wasi wasa laruman qatirqunku. Ichataq mari Juanaqa qhipakunmi qasqan chay punkupi huk hayk'a soldaru. Sayachiychis, sayachiychis usqhayta chay llamakunata. Imapaqtaq corregidorpaq wasinta qhillichachankichis. Chuchi, chuchi soldadokuna chay llamakunata. chay hina. Chay llamakunaqa kanchapi wisqasqan kanqa. Wiraqocha Ay, ama corregidorpaq wasin apapuwaychischu, sarusqanmanta. wiraqocha suntarukuna. Ama apapuwaychischu. Kay q'ipikunatan apamushani wiraqocha corregidorpaq. Amapuni. Ah, paypaqchu karqan Juanita. Ahinata parlawaq ari. Ahina ari, paypaqpuni apamusharqani. Allinma chayqa allinpunin. Imanaqtin, maypitaq kashan wiraqocha corregidorri? Chaypin kachkan. Ichaqa suyarinaykin. Imaraykuchus tapurimusaqraqmin. Payqa imaninqachari. Hinaspapas ruwanankuna ashkan kashan chay patapin kashan. Ya nuqaña chikaqa suyaykamusaq. Wiraqocha corregidor. Wiraqocha Lorenzo desata. ¿Qué pasa? Habla, indio cacique. Wiraqochay, pero willkapasaq mamanmin chayamusqa mururqumanta pacha. ¿Ah? ¿Y qué quiere la desvergonzada? ¿Dónde está la india? A ver. Imaninqachari wiraqochay. ¿Qué pasa? Allin ch'isiyaykachun wiraqocha corregidor. ¿Qué quieres, india? Interrumpes mi sueño. Kaykunatan apamusharqayki qampaq. Hinallataq Ah. kaykunata, ch'uñuta, papata Mira, apamusharayki esta hinallataq india sí que kay- sabe su deber. Kaykunatapis t'uqpirqamuni hinaspa qampaq apamusharayki. Ah. Sumaqta ruwarqamuni kay chalinata, wantiskunata, chumpakunata apamusharayki. Así debes rendir culto a tu señor. Kusapunin wiraqochay kaykuna kashan. Tienes razón. Ichaqa Juanaqa corregidorman llakisqa uyawanmi qhawarin. Imaraykuchus kay españolqa saqra hinapuni ayllu wawamasikunamanqa manchachinaqan. Ayllu wawamasikunaqa kay sunkhasapa millay runata manami rikuytapis munarqankuchu. Azángaro llaqtaq apunmi kutipurqan. Tukuy imapis munaynillanpi karqan. Paypaq llank'aq ayllu runakunaqa huch'uy uywakuna hinami karqan. Uywakunata hinami llapan ayllu wawamasikunamanqa purichirqanku. Pasa, pasa, India, con confianza. Tu hijo ha crecido, ha cambiado de voz este año, fíjate, mira. Ay, chayqari wiraqocha corregidor. Kaykunallata apamusharqayki, qamaña shawranki chaykunata. Muy bien, muy bien. Hinallataq kay ruwarqamuni kay paqocha willmamanta ruwaramuni kay Así, así me gustan las indias obedientes y cumplidas. kay tukuy imakunata apamusharayki qampaqpuni. Qué bien, qué bien. Chaymantapis rimariyta munashani huk chikallanta wiraqocha qanwan. Imaynacha kashan waway Pedrito, unayña mana payta rikunichu. A ver, a ver, a ver, vamos a ver, ya que te has portado bien. Huk A chikallanta. ver, cacique Choquehuanca. Imaninkichari wiraqochay. Ven para acá. Anda, busca por ahí al indio Pedro Vilcapasa para que se vaya con su mamá. Ay, chikaqmantapis tupaykullayman Apúrate. paywanqa. Maypicha Ay, kashan wiraqochay, chay wawayqa. indiochaqa ripunqapunichu. Chikaqa wiraqocha corregidor maskamusaqchari. Pero ven, ven, ven. Hinaspatataqmi apampusayki. A ver, acércate, Diego, acércate. Quiero decirte algo al oído. Imatachari wiraqochay niyta munawanki. Anda donde se encuentra Pedrito y te demoras con el chico. Mientras yo voy a conversar íntimamente con esta india. ¿No es cierto, india? Ya wiraqocha corregidor. Ya puni chari wawaytaqa waqharqamunqakuña. Paywanpuni tupaykuyta munani, ashkhata rimarikuyta munani, wawayta apakapuyta munani. Shikaqa Juana, wiraqocha corregidor wamin saqisayki. Qanñan allinta kusirichishanki. Ya, ya wiraqocha Diego nuqaña. Juanaqa chay millay runakunaq uyanta qhawarispa sihnisparaq ancha manchaykusparaq payqa waykuyta ñanashka. Ven a este lado. Ven, Juana, para estar más cómodos. Imanantaqri Ven wiraqocha. para acá. Chay ukhutaña waykuspaqa munay hatun wasi ukhumi karqan. Hatun wasi munay espejokunayuq. Huk k'uchupitaq Cristopis 12 apostolninkunawan cenata uhyashanku. Pampampis munay alfombrawan mast'asqa. Munaytaraq q'apashkan. Chaytataq Mari Juanaqa manchakuspa, manchakuspa waykushkan. Ven conmigo. No seas salvaje, ven. Corregidor, imanasunkita. Ven para acá. Lluqsipuyta munani, aprender ahora. Corregidor Lorenzo de Sata, Azángaro llaqtaq runakunaqa hallp'anpaq apun. Juanaman ch'inlla qhawarin, chakinmanta umankama. Juanaqa hatun karay warmi, chikan wirapacha hina. Paymi munay p'achasqa sayashkan, puka pullirayuq, q'umir chakitayuq, hinallataq yuraq sumiruyuq. Karumanta qhawarisqaqa munaypuni rikch'akun. Uyallanmi khuyay llakisqa. Chaqa karumanta qhawarisqaqa munay warmipuni, tukuypaq tuyrarinan hina. Ven conmigo, India Juana. Ah, acá atrás es mi habitación. Ven, ven. Debes estar cansada de tanto caminar. Vas a tomar un breve descanso. Vamos a mi habitación. Vamos. Imaqtaq wiraqocha apawanki. Wawaywanmi ñuqaqa tupayta munani. Mira, India. Tú estás aquí un rato aquí conmigo y luego te entrego a tu hijo. Te vas con tu hijo Pedro, ¿ya? Ya, wiraqocha. Ese muchacho ya debe estar viniendo mientras tú y yo descansamos, ¿eh? Ay, Ven, India. Ven. ¿Nuqa? ¿Nuqa qanwan? Imanasunkitaq wiraqocha. Ay, no quieres dejarte. India del demonio. Ven acá. Ven. Te necesito. Ven. India. No te hagas la santa. Voy a hacerte un favor, India bastarda. Ven para acá. Corregidorqa tiyarqamun, sayarqun yaqapas q'arapacha. Hinaspataq Juanaman chukchanmanta hap'ispa pampaman chuqan. Chaypitaq Juanaqa pampapi chuqarayashkan. No te hagas la santa. Voy a hacerte un favor, India bastarda. Déjate. 1751 watapi Perú llaqtaq virreinatumpi corregidorkunaqa manami mayqin ayllu warmi wawatapis qasiqa qhawarqankuchu. Estoy en Zaragoza. Ya 13 14 warmi wawakunaqa tukuymi allquchasqakama karqanku. Hinapipas mana mancharqankuchu tatantapis ni qharintapis. Sapa kutipas kay español soltarukunapas hinallataq tukuy runaqa warmi wawakunamanqa allquchakullarqankupuni. Kay kutitaq Juanata allquchakuyta munan corregidor Sataqa. Chataq mari. Pero, mi mujer está lejos. Está en Zaragoza. Cada 6 meses la voy a visitar. Y mientras tanto, no dejo de ser un hombre. Ven para acá. Eres india. Yo soy tu dueño. Ven. Ven de una vez. Ven. Ven, India. Wiraqocha corregidor. Wiraqocha corregidor. Suyanaymi nuqa Cletoyta. Tú eres mi propiedad. No has estado con ningún hombre. Ah. Mana, wiraqocha corregidor. Mana. Ya te he dicho. Mana wiraqocha corregidor. Imana rasunkitaq tayta cura. Mana yuwari chaykunata. ¿Por qué? ¿Por qué voy a ir al infierno yo, ah? Ama chaykunataqa wak warmiwaq kanki hinaqa supay wasiman infierno wasiman. Ya, India. Responde, ¿por qué voy a ir al infierno? Tayta rikuy chaykunatapis. Bueno, wak warmiwaq kashaspaqa wak warmikunawanqa puñaykunachu nispataq nishanqa hinari imaynata chaykunata ruwankiri. Ama ruwaychu, ama. Dianchismi qantaqa mana allin ñankunaman apasunki. Ahora me sale con ese cuento carcomiendo mi conciencia. ¿Crees que tienes razón? India, ya, vístete. Y vete. Me ha quitado las ganas. ¡Vete! Llévate, Pedro. Dios parasunki Cuando sea hombre wiraqocha me va a servir corregidor. igual que Diego. Ay, wiraqocha corregidor. Misawiyariqmi rinayki. Chaypin yayamanta Te mañarikamunayki. rendirás a mis brazos. Chaykamaqa Pedro Willkapasa waynaqa hatun wasi qhipapi kawallukuna qhirahinkunatam hallch'asharqan hinañataq munay allichachaq kawallukunaman mikhuchisqa. Sampa, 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 say, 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 bayito. Pedro. Imaninkin wiraqocha, digo. Caballokunaman mikhunanta qunkichu. Ari wiraqocha, caballonchiskunaqa allin mikhusqañan kashan. Allinmi, allinmi chikaqa. Chikaniqmanmi monturakunatan churanayki wasanpatapan. Hinaspapas unutawan ukyachinki. Ruwasaqmi wiraqocha. Ah, kunanqa mamaykiwanmi tupanayki kashan. Wiraqocha corregidorqa wasinpin suyashasunki. Mamitay wiraqocha? Ari. Chayramusqachu. Manachu charrita munanki, ah? Dios sulpay wiraqocha. ¡Mamitay! Mamitay! Wawitay. Mamitay, chayaramunkichu, mamitay. Chayaramuni waway. Ama María Haku, waway, Purísima, usay. mamitay. Sipikadukun vida waway. Haku ripusunchis waway. Muru urquta ripusunchis. Muru urqutachu mamitay ripusunchis. Ay, muru urquta waway Ay, ripusunchis. mamitay. Wasinchis sapan kashan waway. Haku mamitay ripusunchis. Ay, wawitay. Wiraqocha corregidor pampachaykuwanmin. Yayanchis chunanpayta sunqunta k'anchaykun. Juanacha chikaqa allintachari wiraqocha corregidortaqa kusichirqanki. Chayraykucha wawaykitaqa qupusunki. Wiraqocha corregidorqa aswan sumaq ari. Mana qan hinachu Diego Chukiwanka. Vete de una vez, India zorra, antes que me arrepienta. Hakullaña mamitay pasapusunchis. Waway, ripusunchis Tutayawashun kunanqa, ari. mamá. Haku waway. Hakullaña mamitay. Haku pasapusunchis kunanqa. Mama Juanaqa Pedrowanqa usqhayta Azángaro llaqta laruta lluqsirqamunku. Chaki t'ipikuytami ñanninta phawayta qallarinku. Sayk'uypi sayk'uyllaña. Muru urqu ayllu taripayta. Intipas ña huk lluqina hinallaña qhipariskarqan. Paykunataq marichiyqa phawapis phawalla. Mana qhipata qhawarikuspa tinaykushkanku. Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.